Haino hai tangsal sanja jorao cyber crime ni patimungo kwrwngjak khoroksa siklano arrest khlaikha police, mung Debashish Sutrodhar, bini tongthai Bisramganj Vivekananda Poli amchaio. Tripura hasteni bagwi kaisa lachimasingcha koktwma kasai phaikha. Koktwmani bisingtwi sai mankha, West Bengal ni khoroksa sikli bai hamjak laiwi tongmani Tripura hasteni Bisramganj thana amchaini khoroksa sikla mung Debashish Sutrodhar. Aboni yagulo video call khlaimani kwbangma screenshot naharwi West Bengal ni a siklino photo rohorwi blackmail khlaio hwnwi koksilsamung kasai phaikha Debashish Sutrodhar ni phaising. Aboni yagulo patimungno twiwi a sikli koksilsamung rwkha hwnkheno patimungno twiwi chaitogwi naituknani bagwi West Bengal ni khoroknwi police officer Tripura hasteo phaimani. Aboni yagulo Bisramganj thana police ni chubachu bai hatio khlaijakha raid. Aboni yagulono a siklano arrest khlaikha police. আজকে সন্ধ্যার সময় ওয়েস্ট বেঙ্গলের বাগুইহাটি পিএস থেকে দুজন অফিসার, তারা আমাদের এখানে এসেছে। তাদের এখানে একটা women related cyber crime কেসে, যার কেস নাম্বার 752/2024, ওই কেসে তারা আমাদের বিশ্রামগঞ্জ থানার সহযোগিতা নিয়ে বিশ্রামগঞ্জ বাজারে রেড করে এবং সেখান থেকে তারা ওই কেসের FIR name rape Debashis সূত্রধর নামে একজনকে তারা অ্যারেস্ট করেছে। তারা আজকে আমাদের এখানে আসামিকে রাখবে, সেফ কাস্টডির জন্য তারা প্রেয়ার দিয়েছে। আগামীকাল সকালে তার ফ্লাইটে তারা আসামিকে নিয়ে কলকাতায় চলে যাবে। দেবাশিস যে ছেলেটা কি করে? এ কম্পিউটারে কাজ করে। বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ বিবেকানন্দ পল্লী। তাহলে আগামীকালকে তাকে পশ্চিমবঙ্গে নিয়ে যাওয়া হবে? হ্যাঁ, আগামীকালকে সকাল ফ্লাইটে তাকে নিয়ে যাবে। মোট কতজন পুলিশকর্মী আপনাদের এখানে এসেছে? ওরা দুইজন এসেছে, দুইজন officer. Aboni yagulo sawi mankha Debashish Sutrodhar kaisa computer phalnogo samung khlaio hwnwi. Paithago patimungno twiwi Debashish Sutrodhar ni sakao kwrak saktharmung naharjaknai hwnwi sakha police. Abo hai kheno kwrak salo a siklano twlangjakha West Bengal hasteo. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.